raconter une histoire. En se réveillant ce matin, en même temps que le soleil, Petite Souris s'aperçoit que son poisson n'est plus dans son bocal. Elle se sent tout à coup très triste car son poisson est parti sans lui dire au revoir. Où es-tu, mon poisson? Où te caches-tu? Soudain, un oiseau magnifique, que l'on nomme damoiseau, vient se poser sur le bord du lit de Petite Souris. Mais je l'ai vu, moi, votre poisson. Il est parti très tôt ce matin, avant le lever du soleil. Est-ce qu'il vous a parlé de l'endroit où il allait? Il m'a dit qu'il retournait voir les autres poissons comme lui. Il est parti faire son dernier voyage. Son dernier voyage? À ces mots, Petite Souris comprend que son poisson ne reviendra plus jamais à la maison. Allez, Petite Souris, sèche tes larmes et monte sur mon dos. Je connais un étang rempli de poissons. Tu y trouveras sûrement ce que tu cherches. On aime voyager sur le dos de damoiseau. On se sent tout léger sur le dos de damoiseau. On aime voyager sur le dos de damoiseau. On se sent tout léger sur le dos de damoiseau. Do, ré, mi, fa, sol, la, si, do. Après avoir survolé des plaines et des vallons, Petite Souris peut maintenant apercevoir une gigantesque mare à poissons tout en bas. Damoiseau s'y pose donc tout près. Et voilà, Petite Souris, nous y sommes. J'espère que tu trouveras ici la réponse à tes interrogations. Aussitôt dit, aussitôt reparti. Damoiseau reprend son envol. Au bord de l'étang, une vieille dame et un vieil homme jouent de la musique. Depuis que je suis au bord de l'étang, j'ai vu passer beaucoup de temps. Ma petite souris, j'ai vu ton ami traverser par ici. Nager de bord en bord, il a pris doucement la rigole jusqu'au ruisseau, suivi la rivière qui mène à la mer. Ah, petite souris,
saison, les feuilles tombent et repoussent. Après sa rencontre avec ses nouveaux amis, Petite Souris se sent beaucoup mieux. Elle prend donc la route de l'eau, celle qui mène à la mer. Sur son chemin, elle se raconte les beaux moments passés avec son poisson. Te rappelles-tu quand tu me chatouillais le nez avec tes nageoires? Ou quand tu jouais à m'arroser? Oh, ça me faisait bien rire. Oh, comme tu es drôle, mon poisson. J'ai très hâte de te revoir. Petite Souris rame de plus en plus vite pour atteindre la mer avant que le soleil ne se couche. Rendue au beau milieu de l'océan, Petite Souris entend une jolie musique. Elle a l'impression que la mer cache un secret. On dirait que ça vient du fond de l'eau. Bienvenue, Petite Souris. Je suis une baleine, grande gardienne du secret des mers. Ah oui? Pourriez-vous me dire où se trouve mon poisson? Je sais qui pourra répondre à votre question, Petite Souris. Allez, je vous y amène. La baleine lui fait un clin d'œil et en chantant, prend Petite Souris sur son dos et plonge dans les profondeurs de la mer. Au fond de l'eau, tout est noir et Petite Souris commence à avoir peur. Bienvenue dans mon royaume, Petite Souris. Que puis-je faire pour vous? Oh, bonjour, magnifique sirène. J'ai perdu mon poisson et il me manque beaucoup. Pourriez-vous m'aider à le retrouver? Vous savez, Petite Souris, votre poisson n'est pas très loin de vous. Il se trouve tout près de votre cœur et sous vos yeux. Petite Souris remonte donc à la surface de l'eau et aperçoit devant ses yeux son ami le poisson dessiné dans le ciel. Tu étais donc là, tout ce temps, tout près de moi? J'y serai encore pour toujours, à travers les étoiles et dans ton cœur. Et voilà, je peux maintenant jouer pour toujours avec mon ami.
J'ai juste à lever les yeux vers le ciel et à lui parler avec mon cœur. Petite Souris aime bien se faire raconter cette histoire-là. Quand elle s'ennuie de son meilleur ami, le poisson,